Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naindaklan nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Oy, Kuasit. Ha? Inka man iwayway ti nuangko. Saan a Kuasit ti naganko. Nuangmo, iwaywaymo a. Ibabaonka ngarud, Kajong. Inka iwayway. Uray dita asideg a turod. Imbag a, no itedmo kaniak ti nuangmo, ta isu. Ha? Uray siak a kanayon ti mangiwayway. Kuasitka talaga ania? Ipadpadawat aya met ti nuang? Ha? Saan kadi a diay baon a baon? Matapiskanto pay. Aglisigka man ketdi. Ha? Naglawa ta dalan a pagnaam. Apay, bulldozer-ka? Ay na, makasipsipatak a talagan iti tao. Nagdakkel ti sara ta nuangmo a sipatem. Pigsaam a, tapno maipapasmo ti pungtotmo. Apay a nakarupangetka a simmangpet? Maasarak ngarud iti daydiay a Kuasit. Ibabaonko a mangiwayway iti nuangko. Ibagana ketdin nga ipadawatko kano kenkuana tapno isun ti mangiwayway. Ay, ammom la ngaruden a Kuasit. Ibaonmo pay laeng. Kunak no nalaka nga ibaon ta Kuasit. Saan met gayam. Apay ngay a saanmo a naibaon? Nagaget kano met ket daydiay a tao. Ania a nagaget? Aglangot la siguro a ti paglainganna. Ket no dayta met ti kuna ni Flora nga inana, nagaget kano diay anakna. Siempre, inana diay mangibagbaga. Ibagana ketdin a sadut diay anakna nga adda kukuasitna. Ay, nagdakkel ketdin a reppet ti kayo dayta inimetmo, anak. Tapno mabayag a pagsungro, nanang. Saanmo met a labsen ti agawid iti nadagsen. Nalag-an laeng dayta para kaniak. Inton maminsan, saanmo a labsen ti agawid iti nadagsen, a? Danagyo la ketdin aya, nanang. Napigsa toy anakyo. Saanko nga awiten no saanko a maibuat, nanang. Sige, a, panawankayo pay ditoy. Papanamon! Apay a pumanawka manen? Aldawen, nanang. Innak ipalinong ti nuangko. Ay, uray kasdiay laeng daydiay nga anakko. Pakairanudan latta met. Adu ti atiwenna a limpio a tao. Nangruna no sadut. Oy, Kuasit. Awitem man toy maysa reppet a kayo. No iyawidko idiay balaymi, kayatko a. Ha? Ngem no iyawidmo idiay balayyo, ay, naglalaingamon ngay. Apay kadi a kanayon a dinak patpatien, sika, Kuasit? Kasano a patienka? Ket saan met nga umno ti ibagbagam. Kuasit kunam pay kaniak. Saan a Kuasit ti naganko. Kajong ti naganko. Ha? Kajong gayam ti naganmo. Kajong, ikkanka iti piso no isalogmo daytoy kayok dita baba. Ha? Dayta pisom a ti ibaonmo a mangisalog dita kinayom? Ha? Hey, nuang a kalakian. Hey! Sinalbag dayta a Kuasit. Sinakayanna ketdin ti nuangna. Sada immadayo. Addanto aldawmo kaniak, sika a Kuasit. Ania ti imbaga ti doktor, Mama? Delikado ti sasaaden ti kabsatmo, anakko. Nabayag a marigatan iti sakitna nga ischemic heart disease. Kaasi met ti kabsatko. Wen ngarud, iho. Mangalatayo iti kaduana a mangasikaso kenkuana. Wen, ibagak kadagiti empleadok no adda kabagianda a mabalin nga alaen a kadua ti kabsatmo. Wen, Mama. Imbag ti adda kaduana a mangasikaso kenkuana. Nabayagen a sagsagabaenna daydiay a sakitna. Ita, pati kano barana, nakapsut metten. Wen ngarud, malagipko pay idi ubbingkami no agulaw idiay pagadalan. Pagawidenda. Naimbag la ketdin ta nasingpetka ken ni Angie a kabsatmo, iho. Ay, nagmadi ti panagangotko iti asuk ti luglugan, Mama. Kayatmo kadi ta ipandaka laengen idiay pinanawan ti kabsatko a vacation house da idiay Hawaii? Presko ti angin idiay. Nabayag a pinanawanda daydiay. Saan kadi, Mama? Wen, manipud pay napanda idiay Amerika, awanen ti nagyan idiay. Imbatida kaniak ti tulbek. Igid ti kalsada daydiay. Malagipko, ta napnapantayo idi ubbingkami pay ken ni Manong. Wen, asideg ditoy siudad daydiay. Manmano ti lugan a mapan idiay, isu a presko ti angin. Saan a kas ditoy siudad, nga adu unayen ti lugan. Padasek, Mama. No kabagayak idiay, agyanakon idiay. Saan a bale, ta kanayondaka a sarungkaran. Wen, Mama. O sige, urayentayo ngarud diay imbaga ti empleadok nga umay kas katulongmonto idiay Hawaii. Oy, Kwasit, apay a kitkitaem dayta nagpanawan a dakkel a balay, ha? Kwasit manen? Dakes kadi no kitaek ti dakkel a balay? Uray agan-anoka, saankanto a maaddaan iti kasta kadakkel a balay. Sika ngay, maaddaankanto ngata met? Siguro, inton makatiambaak iti kinabaknang. Kasano? Ken kaano a makatiambaka? Makitamto a. Masdaawkanto inton agipatakderak iti kasta a balay. Ha? Amangan no iti tagtagainepmo siguro. Na, ti loko nadtoyen. Kwasitka talaga! Sika siguro ti kwasit. Saanak a kwasit. Kasuronmo ket no ibagak a kwasitka. Ket no kurang-kurangka met. Saanka man nga agngirsingirsi. Na. Ta nagmadit a kitaen. Nagngisit dayta gugotmo. Ha? Ken rimmuar ta ngipenmo. Apay, kalkalabanennakon, a. Ha? Agurayka man. Ay, taray! Umayen ti bigon! Ha? Hoy! Salbagka a kwasit! Makitamto! Pagikaruenka! Apay nga agngirsngirsika dita sango ti sarmaing? Kuna ketdin daydiay a kwasit a nagalas kano a kitaen ti ngipenko. Ken nangisit kano ti gugotko no agnirsiak. Ay na, isu a nangisit dayta gugotmo, ta kasla pugon ta ngiwatmo. Kanayon ngamin nga umasok data ngiwatmo gapu iti sigarilio, isu a kasta. Saan met a mabalin nga isardengko ti agsigarilio? Ay-ayam ti ngiwatko daydiay. Manipud ngimmina ti sigarilio. Ay, komporme ti dimo magaygayat a bilbiluten. Agurayka. Nakakitaam manen iti ibagbagam a kwasit. Idiay kalsada, iti asideg ti dakkel a balay a nagpanawan. Naa. Ania ngay ti gagarana, ta apay nga adda idiay? Panggepna ngata ti agtakaw. Imbag ta nagkitata ditoy dalan, sika, Flora. Ne, napateg sa ket ti ibagam, Ka Petra. Amangan no adda panggep ti anakmo nga agtakaw iti pinanawanda a balay. Ah, pagkunaam met. Ay, saan nga agtatakaw ti anakko. Nakita ngamin ni Esteban a napan idiay. Apay koma a mapan idiay, Ka Petra? Ania koma ngay no di agtakaw? Apay ngarud a napan idiay ngay? Ay, ulitek, saan nga agtatakaw ti anakko. Ken maysa, ania koma ngay ti matakawna idiay ken nabayag nga awan aggigian? Direhas ken nakakandado ti ruangan a landok. Saanka a mapmapan idiay nagpanawan a balay, anak? Saanak met a napnapan, nanang. Asino ti nangibaga a napanak? Nagsabatkami ken ni Petra. Imbagana nga imbaga kano ni Esteban a nakitana a napanka idiay. Idiay kalsada ti ayanko, nanang. Saanak a napan iti inaladan? Ania koma ngay ti alaek idiay? Nakarikep met ti landok a gate. Dayta ti imbagak ken ni Ka Petra. Tapno didaka pagatapan, maymayat no saankan a mapmapan idiay. Kinitak laeng met ti kinapintas ti balay, Nanang. Nagpintas a balay. Ngem, apay nga awan ti aggigian? Vacation house idi ti baknang dayta a balay. Napanda kano idiay Amerika. Manglukat la siguro dayta a balay no sumangpet ti akinbalay. Kayatmo kadi a kaduaan ti anakko idiay vacation house idiay Away? Away, kunayo, ma'am? Wen, adda ngamin sakitna. Dina kayat ti angot dagiti asuk ti luglugan ditoy siudad. Ay, kasta gayam, ma'am. Ania kadi ti sakit ti anakyo, ma'am? Dika madanagan. Saan a makaakar ti sakit ti anakko. Sakit ti puso ken bara. Duakami kadi laeng nga agyan idiay, ma'am? Wen, ngem kanayonto a mapan idiay ni Ronnie, ti inauna nga anakko. Isu ti umay mangyeg iti masapsapulyo idiay. Kaanokami kadi a mapan idiay, ma'am? Umunakayo pay ken ni Ronnie. Itulodnaka, ta inkayo pay agdalus. Nabayag ngamin nga awan nagigian idiay. Saan ngata a haunted house no nabayag nga awan nagian a kunayo, ma'am? Dimo kunaen a takrotka. Awan met ti nakitkitami idi mapmapankami idiay. Adda lugan a nagsardeng iti batog ti dakkel a balay. Ay, umasidegak man ketdi. Naimbag a bigatyo, sir, madam. Ilukatyo kadin ti dakkel a balay? Naimbag a bigatmo, kabsat. Siak ni Ronnie. Isu met ni Manang Eliza. Siak met ni Arcadio, sir. Nabayag a nakarikep ti dakkel a balay. Sigurado la ketdi a natapok ti unegna dayta. Taga ditoyka kadi, Arcadio? Wen, sir. Ngem ita laeng nga adda umay ditoy a balay. Mabalin kadi a tangdananka a tumulong nga agdalus iti uneg? Mabalinkayo met a tulongan nga uray awan ti tangdan, sir. Kastoykami ditoy Away, managtulong. No madalusan ti vacation house, mapantayo pay idiay, Mama. Agbakasiontayo met idiay. Wen, iha. Ngem saanak a mabalin nga agbayag idiay, ta ti negosiotayo. Agsubliak met laeng a dagus. Wen, Mama. Maawatak ti situasion. Masiguradok a kayatmo idiay, ta presko ti malang-abmo. Presko pay dagiti prutas ken natnateng a magatang idiay. Dayta met ti pagsayaatanna iti Away, Mama. Awan ti polusionna. Isu ngarud a napanunotko nga idiayka pay la nga agyan, iha. Mama, ladingitek a no saankayo a matulongan iti negosio. Kastoyak met ngamin. Ammok a kayatmo ti tumulong, iha. Ngem saanmo met ngarud a kabaelan. Awan kadi ti trabahom? No laeng adda agpatangdan, innak makitangdan, ngem saan a kanayon, sir. Madlawko ngamin a nagagetka. Alistoka a nagdalus iti arubayan, ken timmulongka pay a nagdalus iti uneg. Naruamak ngamin nga agtrabaho. Kanayondak ngamin nga ibaon dagiti kapurokak. Adu ngarud ti mangtangtangdan kenka a no kasta. Didak tangtangdanan, sir. Ngem adda maysa a diak kayat no ibaonnak. Ta kunana ngamin a kuasitak. Ah? Apay kano a kuasitka? Diak man ammo kenkuana, sir. Makitamto daydiay a tao. Ania kadi ti pakabigbigan kenkuana, Arcadio? No agngirsi, ket makita ti nangisit a gugotna, ken rummuar ti atiddog a ngipenna. Marayaawak kenka, Arcadio. Mabalin kadi nga alaenka a para dalus ditoy arubayan ti balay? Kasla hardinero. Sueldoanka iti binulan. Ania? Agsueldoak iti binulan, sir? Wen a, tapno adda kadua da Manang Elisa ken adingko ditoy. Agsublika no bigat, ha? Addanto da Mama ken Angie. Hoy, Wasit, Ha? Mapanam? Agturongkan sa met dita dakkel a balay. Apay aya no agturongak idiay? Mapanak a, ta adda nangbilin kaniak a mapanak idiay. Asino ti nangbilin kenka nga inka agtakaw, a? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naindaklan nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon a surduen ken ibaon ni Esteban ni Arcadio. Ngem saan latta met nga italtalek daytoy ni Arcadio. Iti sabali a bangir, mariribukan da Nana Isabel ken Ronnie gapu ta kumarkaro ti sakit ni Angie. Ket tapno makaliklik ni Angie iti polusion, insingasing ni Nana Isabel nga agyan ni Angie iti vacation house iti Away. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naindaklan nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Hoy, papanam, Kuasit? Agturongkan sa met dita dakkel a balay. Apay aya no agturongak idiay? Mapanak idiay, ta adda nangbilin kaniak a mapanak. Asino ti nangbilin kenka nga inka agtakaw, ha? Ha? Saanak a mapan agtakaw. Sika ketdi a, aglanglangaka nga agtatakaw. Ania? Hoy, pagkunaam met nga aglanglangaak nga agtatakaw. No agngirsika, kaska la agtatakaw. Isu a saanka nga agngirngirsi. Inton kuan, sika ti tinakawko. Ha? Apay nga ibagam nga aglanglangaak nga agtatakaw, ha? Apay ngarud nga ibagam met a mapanak agtakaw? Awan pay tinakawko. Presko a talaga ti angin ditoy, Mama. Adda pay kaykayo iti aglawlaw ti balay. Saan a kas iti balaytayo idiay siudad a puro pasdek amin nga aglawlawna. Wen, Mama. Ditoy, nalamiis ti aglawlaw. Saan a kas idiay siudad a nagpudot. Magustuam kadi ditoy, iha? Wen, Mama. Pudno ti kunayo a presko ditoy. Awan polusion. Ay, masiguradok a sumayaatto ti kasasaadmo ditoy. Wen, Mama. Idiay siudad, asideg ti balaytayo iti palengke. Ngalawmaw, ken kanayon ti ungor ti lugan. Naaso. Ha? Nagpintasen a babai dayta adda dita gate ti dakkel a balay? Ay, mabainak metten nga umuneg. Ay, timmaliawen ti napintas a babai. Adda kadi masapulmo, Manong? Kua, ma'am. Imbaga ngamin ni Sir Ronnie nga umayak ita a bigat ditoy. Ah, sika kadi ni Manong Arcadio? Wen, ma'am. Umunegka iti inaladan, Manong. Imbaga ni Manong Ronnie ti maipapan kenka. Agyamanak, ma'am. Manong Arcadio. Ha? Dimo kadi kayat ti agyan ditoy? Adda kuarto iti asideg ti garahe a pagyanam. Kayatmo a sawen, maturogak ditoy, ma'am? Wen koma, Manong, Tapno adda kaduami a lalaki ditoy. Apay nga ikarkargam iti bag dagiti badom, anak? Kuna ngamin ni boss nga agyanak kano idiay, nanang. Para bantay, ta awan kano kaduada a lalaki. Saanka ngarud nga aginnawed? Saan a, nanang. Ngem, apay a no umasideg ni boss kaniak? Apay ngata a mababainak, nanang? Kasta la siguro a, ta ita laeng nga agkabbalaykayo. Sa maysa, maymaysam a lalaki idiay, idinto ta duada a babbai idiay. Apay ngay? A no diay maysa a babai ti umasideg? Ket saan a kasdiay ti mariknak. Ay na, anakko aya. Ha? Kaska la ubing nga agpayso. Isu nga ibagada a kurang-kurangka. Apay koma a kurang-kurang ngay? Ay, agsingsingpet ken aggaggagetka idiay dakkel a balay, a. Nagasatka, ta sika ti innalada a kaduada idiay. Ay, nanang, agsingsingpet ken aggagetak tapno didak sukatan. Ma'am, ditoy kadi sirok ti kayo ti pangikabilak iti indayonmo? Wen man, Manong. Mayat ditoy ta presko. Mayat ti anginna. Pagiladan iti aldaw. Sige ngarud, ma'am. Mabiit laeng a. Ta igalutko ti talina iti agsinnumbangir a kayo. Agyamanak, Manong. Ay, ma'am, madamagko man gayam. Apay a kaykayatmo ditoy Away? Kaaduan ti taga-Away, ket kayatda ti agpasiudad, ta adu kano ti trabaho idiay. Kayatko met idiay siudad, ta idiay ti ayan ti negosiomi. Ay, kayatyo a sawen, agbakasionkayo laeng ditoy, ma'am? Wen, Manong. Adda ngamin sakitko. Kasapulak ti presko nga angin, ken presko a natnateng ken prutas. Ha? Adda sakityo? Apay a naklaatka, Manong? Kaasika met ngarud no adda sakitmo, ma'am. Saan kadi a maagasan dayta a sakitmo? Nabayag ngaminen daytoy. Agas laengen ti mangbibiag kaniak. Panawen siguron tapno aginanaak. Kasla napateg ti nagsaritaanyo ken ni Arcadio idiay sirok ti kayo, ma'am? Idi imbagak nga adda sakitko, kasla maseknan la unay, manang. Ah, uray kasla ubing nga agpampanunot, nasingpet ken nagaget, saan kadi, ma'am? Para kaniak, dagita a klase ti tao ti mapagtalkan. Saanda a mangloko. Sabagay, no kitkitaek ket nasayaat met ti aramidna. No panagdalus, nasayaat met ti panagdalusna. Kasla aggunggunay ken agsasao nga ubing ngem nasingpet. Kasta met ngarud ti madlawko kenkuana. Saan met a makuna a kurang-kurang, ta limpio met ti aramidna. Dagiti laeng nakurang ti pannakaawatna ti mangdilaw iti kasdiay a klase ti tao. Madlawko, ket adda panangisakitmo ken ni Arcadio, ma'am. Apay kadi, ma'am? Ania ti mariknayo? Maulawak. Tulongannak ta umunegta idiay salas. Sakruyenkayo laengen, ma'am. Saanen, Manong. Tulongannak laeng. Sige, salabayenkayo ngaruden. Amangan no matumbakayo. Sige man, Manong. Kasla matumbaak. Ay, innak agtugaw iti uneg. Sige, ma'am. Salabayenkayo no diyo kayat a sakruyenkayo. Sige. Umunegtan. Ania kadi ti napasamak, ma'am? Diay agasko man, manang. Sige, ta innak met mangala iti danum. Ay, Nay, dinardarasnan ti napan mangala iti danum. Ay, innak met alaen ti agasmo, ma'am. Ay. Nakitak a nataranta ni Arcadio idi naulawak. Tinulongannak a dagus. Ma'am, adtoyen ti danum. Ay, ayan ti agasyo? Adtoyen ti agas, ma'am. Ay, darasem, manang. Ay, amangan no ania ti mapasamak ken ni ma'am. Uy, adtoy ti agas. Agyamanak. Adtoy met ti danum, ma'am. Ay. Agyamanak. Sige, agiddakan iti sofa, ta bantayanka. Mabalinnak a panawan, Manong Arcadio. Ha? No makaturogak, sumayaatton ti riknak. Nakitak a nakalukat ti gate ti dakkel a balay. Ngem sisikkaroden sa met ti babai nga adda idiay. Ania? Nakalukat, kunam, nanang? Wen ngarud, ngem ti pagsiddaawak, diay babai a nakitak idiay. Apay nga agsinsinnallabayda ken ni Kadiong a kuasik? Ania? Uray asino a disente a babai, dina la ketdi kayat ti makisinnallabay ken ni Kadiong. Nakitak ngarud, siksiketen pay ni Kadiong ti babai. Ania? Napintas kadi ti babai, nanang? Eh? Saanko ida nga inasitgan. Ngem uray adayo, madlaw a nagpudaw. Ay, unayen. Umapalaksa. Diak pay nakasallabay iti napudaw a babai. Mapanka idiay away, iho. Inka ikkan da adingmo iti abastona ken agasna. Makumikomak pay ngamin. Wen, Mama. Isaganak laeng ti luganko. Sige, ikargam aminen a mabalinmo nga ipan idiay. Wen, Mama. Sigurado a maragsakan manen ni Angie no makitanak. Umayak koma met, nga masapul nga agatendarak iti meetingmi kadagiti kakaduak a negosiante. Agkuyogtanto inton maminsan, Mama. Wen, iho. Bigatakton nga agawid. Malem ngaminen. Adda met immuneg a kotse iti dakkel a balay. Ay, kitaek man. Sumiripak man dita gate no ania ti makitak dita uneg. Na, diay nakitak a kasinsinnallabay idi ni Kadiong a napudaw a babai. Adda manen sabali a kasinsinnallabayna. Asino ti babai ken ti kasinsinnallabayna? Ay, sus! Sabalin sa daytoyen a! Nakitam kadin ti ibagbagak a napudaw a babai a sinnallabay ni Kadiong? Saan pay, nanang. Apay kadi? Ay, sus! Nakitak manen nga adda sabali a nangsallabay kenkuana. Ha? Simmangpet a nakakotse. Ay, padasekto man ti mapan met. Bareng agpasallabay met kaniak ti ibagbagayo a napudaw a babai. Ta apay koma a ber? Inka met sallabayen? Depende. Ngem masdaawak dita kunam nga adda manen mangsalsallabay a sabali. Adda ket kastan? Masdaawak man idiay. Apay a kasdiay? No diay nakitak a lalaki itay, langana ti disente. Ngem no ni Kadiong, kurang-kurang a tao. Ngem sinallabayna. Ipakitak ken ni Kadiong a kuasit a dinakto pulos maartapan, nanang. Apay, imbagana kenka a maartapannaka? Saanna pay nga imbaga. Ngem imbagam a nakitam a sinallabayna ti babai. Kayatna a sawen, inartapannak no saan a pasallabay kaniak ti babai. Apay a mapanka iti dakkel a balay? Ay, imbag a no pastrekendaka, ket kanayon a nakarikep ti gate a landok. Kumustakan, adingko? Nasingpet kadi met laeng ti innalak a lalaki a kaduayo ditoy? Nasingpet, Manong. Nagaget pay. Ammom kadi, idi naulawak, nataranta a nangtulong kaniak. Saanak ngarud a nagkamali a nangala kenkuana. Kasano a nagkitakayo ken ni Manong Arcadio, Manong? Idi damo nga immaykami ken ni Manang Elisa, immay timmulong a nagdalus. Kunak a tangdanak, ngem kunana, managtulong kano ti taga-away. Kasta gayam, Manong. Maay-ayoak kenkuana. Ita man pay nga ibagam nga adda pakaay-aywam a lalaki, adingko. Ni Manong met. Dakes kadi? Nasingpet ni Arcadio. Nay, nakitiendaka met gayam. Adda kadi ibagbagam? Asino ti babai idiay dakkel a balay? Apay a nakitak ti anakmo a ni Kadiong idiay? Innalada kaduada idiay. Kasla katulong ken guardia sa kano. Guardia? Ania ngay ti guardiaanna? Makaguardia aya met ti kas iti anakmo? Apay, ania ti problema iti anakko? Nasingpet ken nagaget ti anakko. Sabagay, datayo nga inna, uray adda diperensia ti anaktayo, isakittayo latta, ta anaktayo ket ngarud. Ay wen, isu nga isakitmo latta met ti anakmo a sadut ken ballog. Nasao ni Flora nga innalada kano ni Kadiong a kas hardinero ken guardia idiay dakkel a balay. Ania? Kayatda a hardinero ti kasdiay a klase ti tao? Ay, sika la koman tapno adda met trabahom. Agsueldoka pay a binulan. Mapanakto man idiay dakkel a balay. Ibagak a siak ti sumukat ken ni Kadiong a kuasit. Sigurado a kayatdaka ta limpioka a tao. Saan a kas ken ni Kadiong a kurang-kurang. Ket armekto ti ibagbagam a napudaw a babai, nanang. Agbalinto a manugangmo daydiay. Wen, anakko, ipakitam a nalalaingka ngem ni Kadiong. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naindaklan nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, magustuan ni Angie ti temperatura iti away. Iti maysa nga aldaw nga ipapan ni Arcadio iti dakkel a balay, nakitana ni Angie iti asideg ti gate. Nakaayawan daytoy, ket mabain nga umuneg. Nakita ngarud daytoy ti balasang, ket pinastrekna ti baro. Insingasing ni Angie nga ag-stay in ti baro tapno adda kaduada a lalaki iti dakkel a balay. Iti maysa nga aldaw, naulaw ni Angie ket nagpatulong ken ni Arcadio. Sinallabay ngarud ti baro ti balasang. Nakita met daytoy ni Nana Petra, ket adda simken a madi nga atapna. Idi naammoanda a hardinero gayam ni Arcadio iti dakkel a balay, simken ti apal kadagiti agina. Tinarigagayanda a ni koma Esteban ti hardinero. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naindaklan nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sigurado a kayatdaka ta limpioka a tao, anakko. Saan a kas ken ni Kadiong a kurang-kurang. Ket armekto ti ibagbagam a napudaw a babai, nanang. Agbalinto a manugangmo daydiay. Ay, ket wen a. Ipakitam a nalalaingka ngem ni Kadiong. Iti aniaman nga anggulo, atiwek daydiay a kuasit. Kaanoka a mapan iti dakkel a balay? Dayta ita ti isaganaak, nanang. Ania ngata ti umuna nga addang nga aramidek? Padasem a damagen ken ni Arcadio no kasano a nakastrek iti dakkel a balay, ta isu met ti aramidem. Ania kadi dagita insangpetmo, Manong Arcadio? Presko a prutas ken natnateng, ma'am. Ania kadi a prutas ti kayatmo? Ta isu ti isaganak a para kenka, ma'am. Nagsingpetka ketdin, Manong Arcadio. Nangisangpetka pay kadagita. Kayatko ngamin a saankan a maulaw pay. Ngamin, madanaganak idi naulawka. Saanak pay met a matay, Manong Arcadio. Agladingitak la ketdi no adda dakes a mapasamak kenka, ma'am. Apay, ket dinak met kabagian? Diak man ammo, ma'am. Basta nariribukanak idi nagulawka. Nalidayak, isu nga inyalaanka kadagita, bareng sumalun-atka. Agyamanak unay kenka, Manong Arcadio. No kasano ti panangipateg ni manongko kaniak, mariknak a kasta met ti panangipategmo kaniak. Napategka unay kaniak, ma'am. Pakaragsakak ti agserbi kenka. Ania ti ar-aramidem ditoy ruar ti gate? Apay a sumirsiripka iti uneg? Paunegennak, ta kasaritak ti napintas a bossmo. Ania kadi ti ibagam iti bossko? Apay a damagam? Ti bossmo ti pangibagaak, loko. Ay, innak pay damagen ken ni ma'am, no kayatnaka a pastreken. Apay a damagem pay? Wen a, no kayatna a kasarita ti kas iti panagruprupam. Ania? Salbagka a kuasit, a. Makitamto laeng no maasawak ti bossmo. Kugtarangka. Padasem met a pagaramidan iti dakes ti bossko. Makitam met ti saanmo a nakitkita. Naa. Timmuredkan sa metten, kuasit, a. Ala, inkan damagen iti bossmo. Kayatkon ti umuneg. Tapno dimo met kuna. Sige, innak pay damagen. Ma'am, adda diay tao a kanayon a mangsutil ken mangibaon kaniak. Adda dita ruar ti gate. Umaynaka kadi manen sutilen? Adda kano napateg nga ibagana kenka. No aniaman ti ibagana, pastrekem ta denggek. Agannatka, ma'am. Amangan no toy la ibagbagana kenka. Saanka nga agdanag, Manong Arcadio. Dinak mapagaramidan iti dakes, ta addaak ditoy uneg ti balay. Sige ngarud, ma'am. Innak ibaga nga umuneg. Sige, Manong Arcadio. Agurayak laeng ditoy salas. Umunegka kanon, kuna ni ma'am. Kunakto met kenka. Bossto ti awagmo kaniak. Apay koma a boss? Kaanoka pay a nagbalin a boss? Diay nuangmo laeng ti akin-boss kenka. Ipakitak kenka a nalalaingak ngem sika. Adu a saom. Umunegkan, tapno makaawidka a dagus. Naa, diak pay la nakadandanon dita uneg, ibagam nga agawidakon? No malpasmo nga ibaga ti ibagam, saan kadi nga agawidkan? Agyanka ket ditoyen. Adda kadi reklamom no agyanak ditoy? Saanmo met a kukua daytoy, a? Ala, aglisikan ta magnaak. Kasano kadi a nakastrek ni Kajong idiay dakkel a balay? Ay, diak ammo, kaka. Saankon a dinamag ti anakko. Nalabit a nagustuanda ti trabaho ti anakko ta nagaget. Makita a no agnanayon nga agyan idiay dakkel a balay. Saanko met nga ibagbaga nga agnanayon. Dumtengto ti panawen nga agpatingga. Wen a, dumtengto. Apay kadi a damdamagem, kaka? Nadamagko laeng met. Kasla ngamin imposible a kinayatda ni Kajong nga agtrabaho idiay. Adda kadi parikut no kayatda ti anakko nga agtrabaho kadakuada? Parikut no dina ammo ti ar-aramidenna. Hello, ma'am. Adda ni Ma'am Angie iti indayon iti sirok ti kayo idiay ruar. Kumusta ni Angie? Saan kadi a nagulaw manen? Saan met, ma'am. Kanayon nga isangpetan ni Arcadio kadagiti presko a prutas ken natnateng. Ay, kasta kadi. Gatgatangenna ngata dagita nga isangsangpetna? Kunana met a mula kano ti kabagianna, ma'am. It-itedda kano kenkuana. Kaykayat met ni Ma'am Angie ti presko a prutas. Kasta aya. Ayan met ni Arcadio? Adda iti hardin, ma'am. Kanayonna a bambantayan ni Ma'am Angie. Amangan kano ngamin no agulaw manen. Ah, kayatmo a sawen, kanayonna a sipsiputan ni Angie? Ay, wen, ma'am. Kasla asawana no ar-arigen. Mataranta a dagus no makitana nga aglaladot ni Ma'am Angie. Ah, kasta aya? Ah, sige ngarud, umawagakto manen. Bye! Bye, ma'am! Apay, Mama, addan sa met kinasaritayo iti cellphone. Apay a kasta ti langayo? Pampanunotek man ti nasao kaniak ni Elisa. Kasla kano asawa ti panangasikaso ni Arcadio ken ni Angie. Ammom kadi, Mama? Adda nadlawko ken ni Angie. Ania ti nadlawmo, iho? Naibagana a maay-ayo kano ken ni Arcadio. Kasla man napateg unay ni Arcadio kenkuana. Ngem saan a mabalin, saan kadi? Ditay kadi pabus-oyan no ania ti pagragsakanna, Mama? Addan taning ti biagna. Nagrigat ket ti kastoyen. Adda taning ti biag ti kabsatmo. Isu nga ipaaytayo ti pagragsakanna. Ken ita la a nakitak a rimmaniag ti rupana, Mama. Ngem no mabalin, ti kayatko a sawen, apay nga iti pay kasdiay a klase ti tao? Mama, nasingpet ni Arcadio. Sa maysa, ammonan ti kasasaad ni Angie. Ania kadi ti maipaayko kenka, Manong? Kua, ma'am. Mabalin kadi ti sumrek kas hardineroyo? Hardinero? Adda metten hardineromi, Manong. Ammo kadi ni Kuasit a Kadiong ti trabahona ditoy, ma'am? Kuasit a Kadiong? Saan met a kuasit ni Kadiong. Numan pay kasla ubing nga agsasao, nasingpet ken nagaget. Ammona ti pagrebbenganna. Ngem nalalaingak, miss. Mabalin kadi nga umayakto manen ditoy, miss? Umayak makisarsarita kenka. Adda kenka, Manong. Narigat met no ibagak a saan. Agyamanak, miss. Umayakto manen. Innalanaka kadi a kas hardinero? Saan ngarud. Ngem pinalubosannaka a mangsarungkar kenkuana. Isu a mapanakto manen. Asino kadi ti nakitak a nangsallabay kenkuana? Kunada met a nabiit kano a napan ti kabsatna idiay. Amangan no ti kabsatna ti nakitam a nangsallabay kenkuana, nanang. Disente met ketdi ti panagkitak iti lalaki. Isu siguro ti nakitak. Ay na, nagpudaw ken nagpintas nga agpayso ti babai. No maasawak daydiay, ay, balayminton diay dakkel a balay. Ay, ket agawaam ngarud a, anakko. Nay, nagpipintas dagiti masitas nga inas-asikasom a. Agsabongdan a. Madlawko ngamin a naessem ni Ma'am iti sabong. Nangruna toy Rose. Isu nga adun ti sabongna, manang. Adda damagek. Ngem sekretota laeng a dua daytoy. Arcadio, adda kadi panagayatmo ken ni Ma'am Angie? Ha? Saanak a maikari, manang. Makitak laeng a naragsak ni Ma'am, umanayon kaniak. Sa maysa, kayatko ket kanayon a nasalun-at. Madlawko ket kasla asawa ti panangasikasom kenkuana. Ay, saanmo nga ibagbaga a, ta kababain, manang. Pagserbiak tapno kanayon a nasalun-at. Saan kadi a nasaysayaat no maammoanna ti panagayatmo? Saan, manang. Saanak ngamin a maikari. Amangan no kaguranak no maammoanna ti riknak kenkuana. Ma'am, adda ibagak a, ngem saanmo koma a kagura ni Arcadio. Apay koma a kagurak, ket awan met basolna kaniak, manang. Dinamagko ngamin no napategka kenkuana. Kinunana nga aramidenna ti amin, Tapno naragsakka, ken tapno nasalun-atka. Nadlawko dayta, manang. Napateg met ni Arcadio kaniak. Awan pay lalaki a nakariknaak iti kasdiay a panangipateg. Kayatmo a sawen, agpadakayo iti marikrikna. Nalabit, uray saanna nga ibaga a patpatgennak, mariknak kadagiti aramid ken tigtignayna. Mabain a mangibaga, ta kunana a saan kano a maikari kenka, ma'am. Sabali met ti panirigak iti biag. Ti mangpili iti ayatan, saan a maibasar iti adal, kasasaad ken kinabaknang. Kayatmo a sawen, ma'am, saanka nga agpili iti baknang, di adal, ken awan diperensiana, kasdiay, ma'am? Kayatko a naragsak ni Arcadio, sakbay nga ipulangko ti bulodko a biag, manang. Saanakon nga agbayag ditoy lubong. Dayta ti nakuna ti doktor kada mama. Dida ammo a nangngegko. Ania? Arcadio, adda ibagak ngem saanmo nga ibagbaga, a? Ania kadi daydiay, manang? Imbaga kaniak ni Ma'am Anjay a saan kano nga agpili iti ayatenna. Basta napudno ken nadungngo kano. Pudno kadi dayta, manang? Uy, padasek nga ipalapal ti ayatko. Bareng no maisalat. Ammom met a sawen dayta, ania? Ala, agawaam. Masiguradok a kayatnaka, ta nasingpetka ngamin kano. Mabainak met ngamin, manang. Madlawko, ket adda panggep ti agnagan iti Esteban ken ni Ma'am. Oh, kayatmo kadi a maunaannaka? Ay, diak la ketdi ipalubos a daydiay nga Esteban ti pagtinnagan ni Ma'am Anjay. Uray saanmo a kayat no maunaannaka. Isu a sige, ipalapalmon ti panagayatmo ken ni Ma'am Anjay. Hoy, Kuasit! Lukatam man daytoy gate. Umayak dita dakkel a balay. Ania koma ngay ti aramidem? Pinayabandaka kadi? Basta ilukatmo ti gate, kunak. Makumikumak kadagiti masitas. Dika mangsinga. Magaw-atka la koma dita ta kammetengkan. No dayta agkammet ti gagaram. Ay, agawidkan. Ilukatmo, kunak. Dinak pagruruden. Pukkawam ni Manang Elisa no kayatna nga ilukat ti gate. Adda ar-aramidek. Lukatam, kunak ne. Innak pay damagen ni Ma'am no kayatnaka a paunegen. No paunegennak laeng ni Angie, makitam a, makaramanka kaniak! Ma'am, adda dita ruar ni Esteban, ngem saanko a pinastrek. Saankon a paunegen. Saanmon a paunegen. Ibagam a nasakit ti ulok. Ha? Nasakit ti ulom, ma'am? Adda kadi agas idiay uneg ta innak mangala? Saankan a mapan mangala iti agas, Manong. Basta ibagam ken ni Manong Esteban a nasakit ti ulok tapno saan nga agpilit nga umuneg. Sige ngarud, ma'am. Ta innak ibaga. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naindaklan nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, insangpetan ni Arcadio ni Angie iti agduduma a prutas ken natnateng. Narikna ti balasang ti panangipateg kenkuana ti baro. Naibagana pay ken ni Elisa a kayatna a naragsak ti baro, sakbay nga ipulangna ti bulodna a biag. Iti maysa nga aldaw, napan ni Esteban iti dakkel a balay. Kayatna nga isu ti agbalin a hardinero, ngem saan a pinatgan ni Angie. Nagsubli iti sabali nga aldaw, ta panggepna nga armen ti balasang. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naindaklan nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasakit ti ulom, ma'am. Adda kadi agas dita? Innak mangala. Saankan a mapan mangala iti agas, Manong. Basta ibagam ken ni Manong Esteban a nasakit ti ulok. Tapno saan nga agpilit nga umuneg. Sige ngarud, ma'am. Ta innak ibaga. Ay, Manong Arcadio, paunegem man laengen, ta denggek no ania ti ibagana. Amangan no adda sabali a gagarana. Panggepnakan sa met a pagdatonan, ma'am. Saanak a paisagmak iti kas kenkuana a presko la unay. Kasla naturay no agsasao. Talaga a naturay, ma'am. Awan ipirpiritna. Umunegkan. Kunakto met kenka. Inton kuan, pinaramanankan tapno agnakemka. Siguden nga adda nakemko. Nagangotka pay. Agat-arakka. Kastoy ti malalaki. Uminum met bassit a. Saan a kas kenka nga awan ammom. Dayta la agsinglot ti paglaingam. Paglaingan aya met ti uminum iti arak? Pagdaksan kunam a. Agtalnaka. Limpioka aya met, ket saanka met nga umin-inum iti arak? Limpioak met. Saanak met a sadut. Ti sadut, ti saan a limpio. Ditaka man laengen. Ta no yat nagtibusmo ti nasam-it a wenna, asawaekton. Ania kadi ti gagaram, Manong? Kayatko koma nga iabrasa ti naisangsangayan a marikriknak para kenka, Miss. Ania kadi dayta, Manong? Ay-ayatenka unay, Miss. No mabalin la koma a purosek ti bituen, ta ubonek nga ikuentas kenka, inaramidkon. Kayatko nga ibaga ita ta nasapa pay. Lipatemon dayta a marikriknam. Ha? Kayatko a maammuan no apay, Miss. Umuna, maiparit kaniak ti makaangot iti arak. Naingelka gapu iti arak. Maikadua, awan panagayatko kenka. Ita laeng nga imminumak, Miss. Ikarik, saanen a maulit. Ikkannak koma pay iti maysa a gundaway. Ladingitak, ngem addan ay-ayatak. Ay, apay a nalpay dayta a bagam? Ania ti napasamak? Agtalnaka. Saanka a kasarsarita. No agpalukatka iti gate, kaska la ania nga agmandar. Ita ta kasarsaritaka. Kunam la no aniaka. Dika man. Napudot ti ulok. Apay a napudot? Ay, agawidka, ta inka agdigaws. Saanak a mangrabrabak. Ammom aya met ti mangrabak. Mangloko a ta isu. Sasawem, kuasit. Ditaka man laengen. Naggapukan sa met iti dakkel a balay. Ania ngay ti mayat a madamag? Binastednak met ti sinalbag a babai, nanang. Adda kanon ay-ayatenna. Naa, ta ammona pay met ti agpakipot. Ken no ti la mangsalsallabay kenkuana. Asino ngata ti kunana nga ay-ayatenna? Kasano pay a maatiwko daydiay a kuasit? Amangan no subsubokennaka laeng ti babai. Kasta ngata, nanang. Dina kayat kano ti tao nga agat-arak ken sigarilio. Oh, dayta ti bagbagak kenka, a madi ti sigarilio ken arak. Saan met ngarud a mabalin nga ikkatek, nanang. Ma'am, apay a nalpay ti abaga ni Esteban? Ken apay nga agpupudot a nagawid? Binastedko a dagus tapno dina ituloy ti panggepna kaniak. Ay, agyamanak no binastedmo, ma'am. No koma maikariak kenka, siak koma ti mangarem kenka. Napudnoka kadi iti ibagbagam? Iti amin a pusok, ma'am. Ay-ayatenka. Ngem gapu ta saanak a maikari, Italimengko latan iti kaunggak ti amin. Adda kalintegan ti tunggal maysa nga agragsak. Baknang man wenno saan. Di adal man wenno saan. Maikariak kadi kenka, ma'am? Ammo ti Apo ti kinapudno ti panagayatko kenka. Dakayo sa met ken ni Arcadio, ma'am. Pudno dayta, manang. Ay, awan ngata tubeng iti relasionyo ken ni Arcadio, ma'am. Iparitda kadi ti pagragsakak, manang? Isu laeng ti nakariknaak iti kastoy. Ken maysa, kayatko a naragsak ni Arcadio. No napudno kaniak, ayatennak nga uray ammona ti kasasaadko. Ay, wen a, panagkunak ket napudno kenka ni Arcadio, ma'am. Ket no talaga a napudno, kiddawek nga agkallaysakamin. Ay, sus! Kallaysa a dagus, ma'am. Ngem, kasanon ngay no saan a nakasagana ni Arcadio? Dakkel ti urnongko iti bangko, manang. Diak met la maitugot no aniaman ti mapasamak kaniak. Nagawidka met, Barok. Nalpasmo kadin ti trabahom? Wen, nanang, nagawidak. Ta kayatko nga ipakaammo kenka a kaayan-ayatkon ni Angie. Dinak man rabaken, anak. Kasano koma a kaayan-ayatmo ti amom? Uray siak ngarud, nanang. Diak ninamnama a makaayan-ayatko ni Angie. Ngem, pudno ti ibagbagak, nanang. Kasla imposible. Inayatnaka ti balasang nga amom. Wen, nanang. Ket isaganaak ti usaranmi nga agkallaysa. Imbag a no kayatdaka dagiti pamiliana. Marigrigattayo, idinto ta baknangda. Ni met Angie ti asawaek, saan met a ti pamiliana. Ti magasto ita ti parikut, Barok. Amangan no agsapul ti pamiliana iti ingrande a kasar. Pangalaanta ngay, anakko. Kumustakayon, adingko? Imbag ta immayka, Manong. Adda napateg nga ibagak. Ania dayta, adingko? Dakamin ken ni Arcadio, Manong. Sapay koma ta maawatandak. Agayan-ayatkamin. Ammona kadin ti kasasaadmo? Wen, Manong, imbagak. Kayatko nga ibaga a dika koma masaksaktan no agbabawinto man ni Arcadio. Awatek no aniaman ti ibungana, Manong. Ngem saan laeng nga ayat ti mariknak ken ni Arcadio, no di ket asi. Asi? Ne, aniat kayatmo a sawen? Sakbay nga ipulangko ti bulodko a biag, kayatko a naragsak ni Arcadio, Manong. Ania? Ipulang ti bukodmo a biag? Ne, ania kadin ti sasawem, adingko? Ammokon nga adda taning ti biagko, Manong. Inawatkon ti amin. Kayatka a kasarita, Arcadio. Napateg ti pagsaritaanta. Sir, maipapan kadi iti ania ti pagsaritaanta? Maipapan kadakayo ken ni Angie. Impudno ti kabsatko. Wen, sir. Ngem agurnongak pay para iti kallaysami. Kiddawek a dimo saksaktan ti riknana, wen? Ammom metten ti kasasaad ti kabsatko. Sir. Nangruna no saktanto ti riknana. Amangan no dina madanon ti pattapatta ti doktor a taningna. Ha? Sir? Ammok nga impudnonan. Isu a kiddawek a dimo saksaktan ti riknana, wen? Iti kasta a kasasaadna, masapul ngarud a naragsak iti nabatbati pay nga aldawna iti lubong. Agayan-ayaten da Angie ken Arcadio, Mama. Napudno ngata met la dayta nga Arcadio. Dina ngata saktan wenno sairen ti rikna ti kabsatmo? Kinasaritak, Mama. Madlawko a napudno met. Masiguradok a di nasaktan ti rikna ni Angie. Ania ngay ti kuna ni Arcadio? Agurnong kano para iti kallaysada. No la ket napudno a kunam, uray datan ti makaammo iti magastos iti kasarda. Wen a, Mama. Iti kasta, daytan ti regalota. No ania ti kunada, awagak ti wedding planner. Ta isu ti makaammo a mangiset iti amin. Kapin-anom kadi ti akinbalay dita dakkel a balay, Basang? Katulongak laeng, Nana. Apay kadi? Dinamagko laeng ta addaka ngamin dita dakkel a balay. Kunak no partidom ti akinbalay. Madamagko man, Nana. Kasla ngamin kaing-ingasyo ni Esteban. Kapin-anoyo kadi, Nana? Anakko ni Esteban. Am-ammom kadi ti anakko? Immay ngamin ditoy, Nana. Nakisarita ken ni Ma'am. Wen, immay ditoy. Kayatna ti sumrek met a hardinero. Ha? Nalalaing a ni Esteban ta limpio a tao. Saan a kas ken ni Kajong nga adda kurkurangna. Awan kurkurang ni Arcadio, Nana. No adda kurkurangna, di saan koma a kinayat ni Ma'am Angie. No kinayatna nga innala a kas hardinero, apay a dina kinayat ti anakko ket nalaing met? Kabaelan ngamin ni Arcadio ti trabaho, Nana. No makaurnongak iti pagkallaysata, agkallaysatan, Angie. Nga uray mabaloka a dagus? Saanka koma nga agsao iti kasta. Saan koma a ti mapasamakto ti panunotenta, no di ket ti agdama. Rumbeng koma a naragsakta, ket nanamenta ti sam-it ti ayan-ayatta. Mayatak nga agkallaysata, ngem no madanon ti orasko, ikarim a saanka unay nga agladingit. Saan a maliklikan ti agladingit no mapukaw ti maysa nga ay-ayaten. Ngem, saan met a mabalin a tubngaren ti pagayatan ti Apo. Kasapulan a nawada ti kapanunotantayo no maipapan kadagita a banag. Ti pagayatan ti Apo ti masurot, saan ket a ti pagayatantayo. Isu ngarud nga imbagak a ti agdama ti panunotenta, saan ket a ti nalidayto a mapasamak a di pay nadanon. Hello, Mama. Kumustakayon dita? Okay kami laeng, iha. Makumikom latta iti negosio. Naibaga kadi ni Manong ti maipapan ken ni Arcadio, Mama? Wen, iha. Basta pagragsakam, awan parikut. Kayatmo kadin nga awagak ti wedding planner? Adu ti gagayyemko no maipapan iti kasta a banag. Dakayo ti makaammo, Mama. Agyamanak iti kinamannakaawatyo ken ni Manong. Ipaaymi amin a pagragsakam, iha. Regalomi ken ni Manongmo amin a magastos iti kasaryo. Agpayso, Mama. Agyamanak unay kadakayo. Kasta ti panangipategmi kenka, iha. Agyamanak unay, Mama. Arcadio, ammom kadi ti regalo da Mama ken Manong iti kasarta? Ha? Regalo, kunam? Saanak pay a nakaurnong iti aramatenta. Da Mama ken Manong ti makaammo iti amin. Agsaganatan ta agkallaysatan iti kabiitan a panawen. Ha? Saan kadi a kababain a da Manongmo ken Mamam ti makaammo iti amin? Ania koma ti pagbainam, ket saanmo met a kiniddaw? Disnudoda met a nangipaay. Agsaganata ketdin, ta mapantayonto iti siudad para iti maisagana a kawes ken ti papeles para iti kasarta. Kababain daytoy, Angie. Isuda ketdin ti aggasto. Saanka nga agbabain. Tay kunakon, saanmo a kiniddaw. Adda latta met panagbainko a, Angie. Siak ti lalaki. Ngem, Dakayo met ti aggasto para iti kallaysata? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naindaklan nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inarem ni Esteban ni Angie ngem pinaay a dagus ti balasang. Nagamak met ni Arcadio, isu nga inturturedna nga inarem ni Angie. Sinungbatan met ngarud ni Angie ti baro. Idi naammoan da Ronnie ken Nana Isabel ti amin, dida nagkedked, ta dida kayat a masair ti rikna ti balasang. Disnudo dagiti agina nga isuda ti makaammo iti magasto para iti kasar a kas regaloda kadagiti dua. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naindaklan nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kababain daytoy, Angie. Isuda ketdin ti aggasto? Saanka nga agbabain, Arcadio. Tay kunakon, saanmo a kiniddaw. Adda latta met panagbainko a, Angie. Siak ti lalaki. Ngem, dakayo met ti aggasto para iti kallaysata? Mabalin kadi met a paayem ti maysa a regalo? Kunada a regaloda kano kadata. Awan makunak iti pamiliayo, Angie. Nasayaatkayo unay. Isu siguro a binbindisionannakayo ti Apo gapu iti kinasayaatyo. Uray sika met, Arcadio. Nasayaatka. Isu a sika ti pinilik nga inayat. Kayatmo kadi ta inta agpasiar idiay balaymi, honey? Kayatnak kadi nga ipasiar idiay balayyo, honey? Ngem, bassit laeng ti balaymi. Saan a kas ditoy balayyo a dakkel. Uray bassit ti balay, no nasayaat la ketdi a tao ti agnaed. Uray dakkel no managdakdakes ti agnaed. Kaykayatko pay laeng met a diay bassit. Ala, inta ngaruden. Nagpaalaak ken ni Nanang iti naluom a papaya ken guyabano. Ay, dagiti paboritok dagidiay, honey. O sige, inta ngaruden idiay balayyo. Sige, awisenta met ni Manang Elisa. Ay, agyamanak no umayak met. Hey, kunak la ketdin no dakayo laeng. Tapno makitam met a ti bassit a balaymi. Asideg laeng met ditoy. Innak met mangan iti naluom a papaya ken guyabano a. Ay, imbag man ta nakaumaykayo ditoy nanumo a pagtaenganmi, ma'am. Didak koma awagan iti ma'am, Nanang. Angie lattan. Imbag man ta kinayatmo ti anakko, ay, este, Angie. Nasingpet ken nagaget ti anakyo, Nanang. Saanko a pagbabawyan ti pannakirelasionko kenkuana. Ay, agyamanak met a no kasta, balasangko. Ti ammomi ket saankami a maikari kadakayo. Napanglawkami laeng. Agpapadatayo iti imatang ti Dios, Nanang. Ay na, nagsayaatka la ketdin, balasangko. Kasta koma amin a babaknang. Husto laeng ti naganmo, Angie. Kaska la anghel. Nagsingpetka ngamin. Unayen, Nanang. Ay, Intayonto idiay siudad, Nanang. Intayo mangala iti papelesmi ken ni Arcadio para iti kallaysami. Ah, ay, awan pay met ti urnong ni Arcadio para iti kallaysayo. Da Mama ken Manongko ti makaammo iti amin, Nanang. Imbag man, ta kinayat diay amo ni Kajong ti immay idiay balayyo. Ay na, nasingpet a talaga ti agbalin a manugangko. Saan a kas kadagiti dadduma dita a matapobre ken nauyaw. Ha? Husto kadi ti nangngegko? Agbalin a manugang kunam sa met? Wen, kaka. Dandanin ti kallaysada. Isagsaganada ngaruden. Agtagtagainepka a tengnga ti aldaw. Kasano koma a kayatda ti anakmo ket kasdiay met? Ania a kasdiay met ti kayatmo a sawen? Binastednanto pay ti limpio nga anakko. Diayto la ket anakmo. Ah, binastedna gayam ti anakmo. Malas ngarud ti anakmo a no kasta. Ngem pudno ti ibagbagak. Pudno ngata ti imbaga ni Flora nga agayan-ayat kanon da Angie ken Kajong? Mamatpatika met iti ibagbaga daydiay a baket. Dinakto pay kayat diay toki din kuasit a Kajong. Dayta met ngarud ti imbagak ken ni Flora. Apay a nagsaritaanyo ti maipapan iti daydiay a babai, Nanang? Nakitak ngamin a nagkuyogda a napan idiay balay da Kajong. Ania? Napan ni Angie idiay balay da Kajong? Wen ngarud, nakitak a kaduada diay katulong ni Angie. Sinalbag. Agpayson sakit di a. Apay ngay a napanda idiay balay da Kajong? Saan ngata a napanda laeng nagpasiar? Pinaayabanka, kabsat, ta ti ngamin singasingko ket idiay siudad ti pakaangayan ti kasar ken resepsion. Sika latta, madam. Ngem adda met baboyko. Papartitayo met ditoy, tapno adda met maangay a padaya ditoy lugarmi. Dinakon awagan iti madam. Agabalayantanton. Abalayan laengen ti awagta iti tunggal maysa. Dayta met laeng ti turongna. Sika latta a, abalayan. Wen a, abalayan. Ket kasano ngarud no malpas ti resepsion idiay siudad? Umaytayo met laeng ditoy. Ay, wen, abalayan. Adda ngamin baboyko. Daydiayen ti ipaparti ditoy. Adda latta kenka, abalayan. Tapno diay saan a makasurot idiay siudad, ditoydan a makidaya. Wen, abalayan. Adu ngamin ti kakabagiak a saan a makapan idiay siudad. Imbag ta nasabatka ditoy, Petra. Ania kadi ti pagsayaatanna? Adda kadi mayat nga ipadamagmo? Awisenkayo koma nga umayto makidaya inton petsa 20 daytoy a bulan. Makidaya? Ania kadi nga okasion? Agkallaysa ti anakko ken ni Angie, kaka. Kalpasan ti kallaysa ken resepsion idiay siudad, ditoy met ti sumaruno a pagpadayaan. Ania? Pudno kadi nga agkallaysa ti anakmo? Kinayat ni Angie ti anakmo? Ania kadi ti nakaskasdaaw no nagkallaysa ti anakko ken ni Angie? Kasla imposible ngamin nga ayaten ni Angie ti anakmo. Uray kasdiay laeng ti anakko, nagaget ken nasingpet. Awan pay bisio ti anakko. Ngem uray no kasta, awisenka iti ibagbagak a padaya. Sapay koma ta dumar-aykayo. Dumar-ayka kadi met inton agpadaya da Kajong kalpasan ti kallaysada? Innak met makidaya, ngem saanak nga agpadlaw. Innak laeng mangan. Naakseptarmo kadin nga inatiwnaka ni Kajong? Ania pay ngay? Agkallaysada metten. Awan mabalinko. Ngem addanto aldawna kaniak daydiay a kuasit. Na, ania kadi ti planplanuem nga aramiden? Diak pay ammo. Ngem ipakitak ken ni Kajong a dinak pay la inartapan. Iti ania a wagas ti panangipaneknekmo a nalalaingka ngem isu? Dayta ti planoek, Nanang. Ay, anakko, lipatemon ta inawisnata met ti inana. Awan met ti mariknak, agurana kadata. Madlaw a nakaragragsak da Kajong ken ti asawana. Wen ngarud, Nanang. Ania ngata ti adda ken ni Kajong nga awan kaniak? Apay a binastegnak ni Angie? Ay, ket isuda siguro a ti naituding iti tunggal maysa. Asino ngata met ti naituding para kaniak? Ay, naggasat ket dayta a Kajongen. Busna, nagbalin ketdin nga asawana. Ay, kaano ken kasanoak ngata met a makaasawa? Ay, ket amangan no padam met laeng nga agtaltalon a ti matumpongam. Saan, Nanang. Mangsapulak iti kas ken ni Angie. Diay ipannakkelko met koma a. Ay, anakko. Nagsayaaten ngay no makatumpongka iti kas ken ni Angie. Mayat sa no pagadalenta ni Arcadio iti panagmaneho. Tapno inton ammonan ti agmaneho, igatanganta iti taksi a pagbiahena. Mayat nga agpayso dayta, Mama. Addan makuna a pagsapulanna. Mayat a talaga. No kayatda ti mapan agpasiar idiay siudad, uray ania nga oras, mabalinda latta ti mapan. Padasentayo a kasarita, no kayatna. Adda met gayyemko idiay driving school a mangisuro kenkuana. Imposible a dina kayat, iho. Kasaota pay met a ti agassawa, Mama. Pagsayaatanda nga agassawa daytoy. Isu nga namnamaek nga umannugotda. Rimmuar kadi ni Arcadio iti siledda, Manang? Wen, sir. Nakitak a napan dita hardin. Kasdiayna ngamin, sir. Masapang nga agdalus dita hardin. Nabayag kadin? Wen, sir. Dandani umuneg daydiayen a. Pasaray itimplaanna iti gatas ni ma'am no kasdi a malpas nga aglinis idiay. Ah? Isu ti agtimpla iti gatas ni Angie? Imbaga ni Ma'am Angie a saannan nga itimplaan ngem agpilit met ngamin ni Arcadio, sir. Nagasat ngarud ni Angie no kasta, ta dungdungngoen ni Arcadio. Ay, talaga, sir. Kasla ubing a sikasuen ni Arcadio. Ngem, aglidayak. Ta saan nga agpaut dayta a relasion. Wen ngarud, sir. Isu siguro nga ipaay-amin ni Arcadio ti pagragsakan ni Ma'am Angie. Nagsaritakayo kadi ken ni Manong? Mayatka kadi iti insingasingda ken ni Mama? Sika ti mangeddeng, honey. Sika ti agadal, saan ket a siak. Ngem, kayatko nga addaak a kanayon iti sibaymo. Amangan no maulawka manen. Adda met ni Manang Elisa a kaduak. Mayat nga agpayso no ammom ti agmaneho. Mabalinta ti mapan iti kayatta a papanan. Sige, no dayta ti kayatmo, honey. Sidadaanak. No ammomton, addan ipasadam a taksi. Dimo kadi kayat, honey? Apay a kanayon a makitak a rummuar ti anakmo manipud nagasawadan ken ni Angie? Apay a dimo dinamag kenkuana, kaka? Adayoak ngamin. Pasaray makitak nga aglugan iti tricycle. Asidegkami ngamin iti paradaan ti tricycle. Saanko nga ammo, ta saanko met a damdamagen ti pagnana iti inaldaw. Masdaawak man. Dina met kadua ni Angie no kasdiay a rummuar. Agmaymaysa met. Damagekto no makapanak idiay balayda. Ibagamto man met kaniak no apay. Apay kadi a kasla kanayon a sipsiputam ti anakko? Ngem diay anakmo, nakitak a makiin-inom kadagiti sanger a lallaki idiay tiangge. Ne, imbag ta nasabatka, anakko. Adda kadi ibagam, Nanang? Dinamag ngamin kaniak ni Ka Petra no apay kano a kanayonka a rumrummuar. Saanyo idan nga italtalek, Nanang. Agad-adalak nga agmaneho. Saanmo nga ibagbaga kadakuada. Kasta kadi, anak? Ay, imbag man. Ay, adda kadi inaramatmo a nagadal? Binayadandan, nanang. Isu nga impasnekko, ta kababain met. Ket, ammom kadin ti agmaneho, anak? Wen, nanang. Adda payen lisensiak a kas driver. Nagbiiten, anakko. Kaano laeng diay panagasawayo? Ita, ammomon ti agmaneho? Wen ngarud, nanang. Ay na, diperensia latta met ti adda kuarta ken koneksionna. Awan ti imposible. Nagdaras ti amin. Nakagatangda payen iti taksi a pagbiahek. Ha? Nay, apay nga agbagbaguarka? Ay, ipankan idiay ospital. Marigatanak, honey. Agkapsutak. Sige, ta ibagkatka, ta mapanta iti ayan ti taksi nga imanmanehok. Manang Elisa, umayka man, ta inka ilukat ti lugan. Sakroyko ni Anjay. Ipanta idiay ospital. Umayen! Agdiretsoak idiay ayan ti lugan. Honey, patibkerem ti pakinakemmo. Lumabanka. Apay a kastoy, honey? Ay, saanka a sumuko. Sige, saankan nga agsao pay. Hello, asino daytoy? Manong, addakami ken ni Angie ditoy ospital. Ania? O sige, umaykami a dagus dita ken ni Mama. Sige, ta naka-dextrose ken naka-oxygen. Innak pay kitaen. Awan ngamin signal idiay uneg, isu a rimmuarak. O sige ngarud. Asino kadi ti kinasaom iti cellphone, iho? Matartarantaka met. Ni Arcadio, Mama. Ha? Addada kano idiay ospital. Ay, Diyos ko, ket kumusta kano ni Angie? Naka-dextrose ken naka-oxygen kano, Mama. Intan idiay ospital. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naindaklan nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naindaklan nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ti kuna ti doktor, Barok? Babaen iti resulta ti laboratory, aginaw kano ni Angie isu a naulaw. Ay, kunak la ketdi no ania itayen. Ngem, kabaelanna ngata ti agsikog? Napigsa ti pakinakemna, Mama. Kabaelanna kano. Amangan no marigatan nga aganak. Dayta ngarud ti imbagak kenkuana, Mama. O, sige, ta mapanak iti ayanna. Sige, Mama. Ta innak pay gumatang iti kayatna a kanen. Adda awitko, Barok. Ala, mapantan iti ayanna. Kumustakan, iha? Pinagdanagnak iti husto. Apay koma a madanagankayo, Mama? Kastoy gayam ti aginaw. Ammom nga aginawka? Saanko koma nga ibaga kadakayo tapno surprise. Ngem naulawak met ngamin. Na-delay ti binulanko. Isu nga ammok, Mama. Ay, piliaka a talaga. Ngem kabaelam kadi ti agsikog, iha? Kabaelak, Mama. Masapul nga adda ibatik a kasukatko no aniaman ti mapasamak kaniak. Saanka koma nga agsao iti kasta. Mama, uray saantayo a kayat, Ditay koma pagladingitan dagiti naituyang a mapasamak. Addanton apokok. Ngem madanaganak. Amangan no marigatanto ti kabsatmo inton aganak. Bilibak met iti kabsatko, Mama. Ammona nga agpeggad ti biagna, ngem situtured a nangawat. Isu ngarud a madanaganak iti mabalin a mapasamak, iho. Uray siak, Mama. Sigurado a marigatan nga agsikog. Nangruna no madanon ti panaganakna. Addanto pay dagiti nasalun-at nga aganak. Ngem marigatanda pay. Kasanonto laengen ni Angie inton dumteng ti panagpasngayna? Nakurang a 9 a bulan ti urayentayo, ta aginaw metten. Masapul a patibkerentayo ti pakinakemtayo maipapan iti daytoy a banag. Dayta ti bilin ti kabsatmo, iho. Mabalinmo kanon ti agawid, kuna ti doktor. Apay ngarud a nalidaykan? Kuna ngamin ti doktor a masapul kano ti annad gapu iti kasasaadmo. Aminkayo la ketdin ket madanagan. Tuladendak kadi. Gapu iti panagayatko kadakayo, kayatko a makaibatiak iti pakalaglagipanyo kaniak. Ha? Pangngaasim koma met a, ta saanka nga agsao iti kasta. Saantayo koma nga agbalin a managimbubukod. No ania ti mapasamak, awatentayo lattan a sipupuso. Sapay koma, ta kas kenka ti kinatibker ti puspusomi. Ti panangawat kadagiti paspasamak, ti mangpalag-an iti rikna. Ngem no saanmo nga awaten dagiti pasamak, marigatanka la ketdi nga ag-adjust. Para kaniak, naisangsangayanka. Sika la ngaruden ti adda iti kasta a kasasaad. Sika pay ti natibker. Agsipud ta inawatko ti mabalin a mapasamak. Ta no agsanuongak iti suli nga agladingit, ad-adda a maidalitak. Nay, sika met gayam, Flora. Naospital kano met ti manugangmo? Naulaw ta aginaw ngamin. Nakapsut siguro ti bagina nga aginaw. Aginaw laeng, maospitalan. Adda gayam sakitna. Ngem, dayawek ketdi a, ta uray adda sakitna, kayatna pay laeng nga isaranget ti salun-atna para iti agbalin nga anakna. Adda sakitna? Imbag a, ta dina linapdan ti panagsikogna no adda gayam sakitna. Dayta ti pagkitaam a nasayaat nga asawa. Kayatna nga adda ibatina iti asawana no adda man bilang mapasamak kenkuana. Ay, saanka a maawatan. Ania ti kayatmo a sawen? Maawatamto no mapasamak ti ibagbagak a mapasamak. Ho! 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 Saanka nga agtaray, Anuang? Ay, nakigtot iti lugan a nagsardeng ken nagbusina. Pasensiakan, Manong Esteban. Nagtaray metten ti nuangmo idi nagsardeng ti luganko. Sika met gayam dayta, sinalbagka. Imbag ta dinak intaray ti nuangko. Oh, akin lugan dayta inmanehom? Saan a naruam ti nuangmo a makangngeg iti busina ti lugan. Isu a nakigtot. Ammomon ti agmaneho? Nasursurok met a. Ay, papanam kadi? Apay nga ukodmo ti nuangmo? Innak koma ilugan ni Nanang iti pasagad. Ha? Saan ngamin a makapagna. Ipanko koma idiay ospital. Naan-ano ni nanangmo? Naigalis, ket natulid. Nadangran sa met ti patongna. Saan a makapagna. Sige, inta idiay ayan ti madanon ti lugan. Tulonganta ni nanangmo, ta ipanta idiay ospital. Agpayso kadi? Awan ngamin kuartak a pangarkilak iti tricycle. Ala, intan, amangan no adda dakes pay a mapasamak ken ni nanangmo. Sige, nana, Agsimpakayon iti lugan, ta ipandakayo diay ospital. Itulodnakami, barok. Ay, imbag man ta immayka ditoy pakadanonan ti lugan. Amangan ngamin no marigatankayo nga aglugan iti pasagad. No ngay bigla nga agtaray ti nuang a mangiguyod iti pasagad. Ay, agyamankami, barok. Nagsayaatka gayam. Kasta ti rumbeng kadatayo nga agkakaarruba, nana. Datayo ti agtitinnulong. Kastanto met ti aramidenmi, barok. No ngamin dadduma ket adda madi a galadmi. Nalaingkami nga umapal. Ay na, sorry, barok. No maminsan, awan nasayaat nga itden ti apal, nana. Ti apal, ket pagsakitenna laeng ti nakem. Kanayon met ti overtime-mo nga agpasada iti taksi. Naladawka a simmangpet iti rabii. Dakkelen ti tian ni Angie. Umadani pay ti kasangayna. Kabulananna nga agpayso inton umay a bulan. Kasangayna pay gayam. Isu nga aggagawaak tapno isaganaak ti panaganak ken kasangayna. Nabayag bassiten a saan nga immatake ti marikriknana. Wen ngarud, manang. Sapay koma, ta tuloy-tuloy a kasta. Masapul a magnamagna tapno mawatwat ket saan a marigatan nga aganak. Innak awisen ta kaduak a magna. Ay, itimplaak pay iti gatasna. Maiparit met ngamin kenkuana ti kape. Inayadenta laeng ti magna. Kalpasanna, agsublita idiay balay, ta innak manen agpasada. Kabaelak ti magna nga uray sisiak. Ay. Mabalinmo latta ti mapan agpasada. Diak kayat nga agmaymaysaka iti kalsada. Ditay la ammo a. Amangan no agulawka. Kasano no siksika? Unay la ket ti danagmon aya, honey. Ay, wen gayam, kayatko a yunay-unay kenka. Ha? Ania dayta nga yunay-unaymo a kunam, honey? Sapay koma, ta no kasano ti panagdungom kaniak, kastaka koma met iti agbalinto nga anakta. Siempre a, honey. No kasano ti kinapategmo kaniak, kasta met ti anakta. Marigatanak ngaminen. Kayatkon ti aginana. Ha? Ti anaktanto ti pakalaglagipanyo kaniak. Isu ti ibatik a kasla kasukatko. Ha? Ania kadin dayta a sasawem, honey? Inton umay a bulanen ti kasangay ni Angie. Saan kadi nga isu met ti imbaga ti doktor a panaganakna, Mama? Wen, iho. Agsaganatayo para iti kasangay ken panaganakna. Kasla double celebration a, Mama. Wen, iho. Sorpresaenta ni Angie. Celebration ti kasangayna ken ti panaganakna. Babaen sa met ti anakna. Isu met ti resulta ti ultrasound. Dayta met ti imbagada, iho. Babai kano ti apokok. Addanto bassit nga Angie tayo. Arcadio, agriingka. Nasakit ti tianko. Ha? Nasakit ti tianmo, honey? Ay, kasangaymo ita. Happy birthday, honey. Agyamanak unay, honey. Anay ko, mapantan iti ospital. Ha? Talaga, nasakiten ti tianko. Sige, ta innak isagana ti lugan. Sublianka inton madamdama, apaman a maisaganak ti lugan. Manang Elisa, pakisagana ti alaenmi idiay ospital. Wen, umayen! Agyamanak! Ay. Hello. Ay, sinapsapa met ti immawag, barok. Agpalutoak pay iti sagana para iti kasangay ni Angie. Mama, adda iti labor room ni Angie. Marigatan sa. Ania? Agpasngay iti kaaldawan ti kasangayna? Wen ngarud, Mama. Nasapa a nagsakit ti tianna. Inyegko a dagus ditoy ospital. Adda idiay labor room. Sige, ta umayak ditan. Iyawagko idiay opisina a saan a kasumrek. Sige, Mama. Urayendakayo. O, sige. Bye. Dikay koma agladingit no aniaman ti mapasamak kaniak, Mama. Addanton anakko nga ibatik kadakayo. Ay na, ania kadi dayta a sasawemon, iha? Kayatkon ti aginana, Mama. Isu nga inkagumaak ti nagsikog tapno adda kasukatko. Ay, dika koma agsao iti kasta, Angie. Saantay koma a pagladingitan ti mapasamak, Mama. Diyo kadi kayat nga aginanaakon? Idiay, awanen ti sakit ken rigat. Agas laengen ti mangbibiag kaniak. Iha. Mama, medyo nabayagan iti delivery room ti asawak. Barok, agtugawka pay. Ay. Ad-adda a maulawak a mangkitkita kenka a tumakder ken tumugaw. Agnerbiosak metten. Apay ngay a nabayagan? Ay. Ay, ha? Isu kadi daytan ti doktor, Mama? Congratulations. Babai ti maladaga. Ngem, ladingitek. Oh? Awan gasat ti ina. Ania? Ania? Ay na, nakaay-ayat nga ubing ni Baby Angeline. Makapareho ngarud, Mama. Barok, mapankamin idiay Amerika. Saanmo koma a baybay-an ni Angeline. Kanayondakanto nga ipaw-itan iti paragatas ken paradiaperna. No sadino man ti ayan ita ni Angie, nalabit a maragsakan a mangkitkita iti kinaragsak ti anakmi, Mama. Ayabamto ni abalayan ditoy vacation house tapno adda kaduayo a mangasikaso ken ni Angeline. Ma'am, kasanoak ngay metten? Agawidak kadin? Saan, Elisa. Agyanka latta ditoy. Ipaw-itminto ti sueldom. Ay, agyamanak, ma'am. Kunak la ketdin no papanawendakon. Masapul a maasikaso a naimbag ti apokok a ni Angeline tapno diak makabasol iti anakko. Gapu iti naindaklan a panagayatna, kinaykayatna ti nangted iti kasukatna. Uray ammona nga agpeggad ti salun-atna nga agsikog. No sadino man ti ayanna ita, ipasiguradok a nasayaat ti masakbayan ti imbatina kadatayo nga anakna. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naindaklan nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, magustuan ni Angie ti temperatura iti away. Iti maysa nga aldaw nga ipapan ni Arcadio iti dakkel a balay, nakitana ni Angie iti asideg ti gate. Nakayawan daytoy, ket mabain nga umuneg. Nakita ngarud daytoy ti balasang, ket pinastrekna ti baro. Insingasing ni Angie nga ag-stay in ti baro tapno adda kaduada a lalaki iti dakkel a balay. Iti maysa nga aldaw, naulaw ni Angie ket nagpatulong ken ni Arcadio. Sinallabay ngarud ti baro ti balasang. Nakita met daytoy ni Nana Petra, ket adda simken a madi nga atapna. Idi naammoanda a hardinero gayam ni Arcadio iti dakkel a balay, simken ti apal kadagiti agina. Tinarigagayanda a ni koma Esteban ti hardinero. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naindaklan nga Ayat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sigurado a kayatdaka ta limpioka a tao, anakko. Saan a kas ken ni Kajong a kurang-kurang. Ket armekto ti ibagbagam a napudaw a babai, nanang. Agbalinto a manugangmo daydiay. Ay, ket wen a, ipakitam a nalalaingka ngem ni Kajong. Iti aniaman nga anggulo, atiwek daydiay a kuasit. Kaanoka a mapan iti dakkel a balay? Dayta ita ti isaganaak, nanang. Ania ngata ti umuna nga addang nga aramidek? Padasem a damagen ken ni Arcadio no kasano a nakastrek iti dakkel a balay, ta isu met ti aramidem. Ania kadi dagita insangpetmo, Manong Arcadio? Presko a prutas ken natnateng, ma'am. Ania kadi a prutas ti kayatmo? Ta isu ti isaganak a para kenka, ma'am. Nagsingpetka ketdin, Manong Arcadio. Nangisangpetka pay kadagita. Kayatko ngamin a saankan a maulaw pay. Ngamin, madanaganak idi naulawka. Saanak pay met a matay, Manong Arcadio. Agladingitak la ketdi no adda dakes a mapasamak kenka, ma'am. Apay, ket dinak met kabagian? Diak man ammo, ma'am. Basta nariribukanak idi nagulawka. Nalidayak, isu nga inyalaanka kadagita, bareng sumalun-atka. Agyamanak unay kenka, Manong Arcadio. No kasano ti panangipateg ni manongko kaniak, mariknak a kasta met ti panangipategmo kaniak. Napategka unay kaniak, ma'am. Pakaragsakak ti agserbi kenka. Ania ti ar-aramidem ditoy ruar ti gate? Apay a sumirsiripka iti uneg? Paunegennak, ta kasaritak ti napintas a bossmo. Ania kadi ti ibagam iti bossko? Apay a damagam? Ti bossmo ti pangibagaak, loko. Ay, innak pay damagen ken ni ma'am, no kayatnaka a pastreken. Apay a damagem pay? Wen a, no kayatna a kasarita ti kas iti panagruprupam. Ania? Salbagka a kuasit, a. Makitamto laeng no maasawak ti bossmo. Kugtarangka. Padasem met a pagaramidan iti dakes ti bossko. Makitam met ti saanmo a nakitkita. Naa. Timmuredkan sa metten, kuasit, a. Ala, inkan damagen iti bossmo. Kayatkon ti umuneg. Tapno dimo met kuna. Sige, innak pay damagen. Ma'am, adda diay tao a kanayon a mangsutil ken mangibaon kaniak. Adda dita ruar ti gate. Umaynaka kadi manen sutilen? Adda kano napateg nga ibagana kenka? No aniaman ti ibagana, pastrekem ta denggek. Agannadka, ma'am. Amangan no toy la ibagbagana kenka. Saanka nga agdanag, Manong Arcadio. Dinak mapagaramidan iti dakes, ta addaak ditoy uneg ti balay. Sige ngarud, ma'am. Innak ibaga nga umuneg. Sige, Manong Arcadio. Agurayak laeng ditoy salas. Umunegka kanon, kuna ni ma'am. Kunakto met kenka. Bossto ti awagmo kaniak. Apay koma a boss? Kaanoka pay a nagbalin a boss? Diay nuangmo laeng ti akin-boss kenka. Ipakitak kenka a nalalaingak ngem sika. Adu a saom. Umunegkan, tapno makaawidka a dagus. Naa, diak pay la nakadandanon dita uneg, ibagam nga agawidakon? No malpasmo nga ibaga ti ibagam, saan kadi nga agawidkan? Agyanka ket ditoyen. Adda kadi reklamom no agyanak ditoy? Saanmo met a kukua daytoy, a? Ala, aglisikan ta magnaak. Kasano kadi a nakastrek ni Kajong idiay dakkel a balay? Ay, diak ammo, kaka. Saankon a dinamag ti anakko. Nalabit a nagustuanda ti trabaho ti anakko ta nagaget. Eh? Makita, a, no agnanayon nga agyan idiay dakkel a balay. Saanko met nga ibagbaga nga agnanayon. Dumtengto ti panawen nga agpatingga. Wen a, dumtengto. Apay kadi a damdamagem, kaka? Nadamagko laeng met. Kasla ngamin imposible a kinayatda ni Kajong nga agtrabaho idiay. Adda kadi parikut no kayatda ti anakko nga agtrabaho kadakuada? Parikut no dina ammo ti ar-aramidenna. Hello, ma'am. Adda ni Ma'am Angie iti indayon iti sirok ti kayo idiay ruar. Kumusta ni Angie? Saan kadi a nagulaw manen? Saan met, ma'am. Kanayon nga isangpetan ni Arcadio kadagiti presko a prutas ken natnateng. Ay, kasta kadi. Gatgatangenna ngata dagita nga isangsangpetna? Kunana met a mula kano ti kabagianna, ma'am. It-itedda kano kenkuana. Kaykayat met ni Ma'am Angie ti presko a prutas. Ah, kasta aya. Ayan met ni Arcadio? Adda iti hardin, ma'am. Kanayonna a bambantayan ni Ma'am Angie. Amangan kano ngamin no agulaw manen. Ah, kayatmo a sawen, kanayonna a sipsiputan ni Angie? Ay, wen, ma'am. Kasla asawana no ar-arigen. Mataranta a dagus no makitana nga aglaladot ni Ma'am Angie. Ah, kasta aya. Ah, sige ngarud, umawagakto manen. Bye! Bye, ma'am! Apay, Mama, addan sa met kinasaritayo iti cellphone. Apay a kasta ti langayo? Pampanunotek man ti nasao kaniak ni Elisa. Kasla kano asawa ti panangasikaso ni Arcadio ken ni Angie. Ammom kadi, Mama? Adda nadlawko ken ni Angie. Ania ti nadlawmo, iho? Naibagana a maay-ayo kano ken ni Arcadio. Kasla man napateg unay ni Arcadio kenkuana. Ngem saan a mabalin, saan kadi? Ditay kadi pabus-oyan no ania ti pagragsakanna, Mama. Addan taning ti biagna. Nagrigat ket ti kastoyen. Adda taning ti biag ti kabsatmo. Isu nga ipaaytayo ti pagragsakanna. Ken ita la a nakitak a rimmaniag ti rupana, Mama. Ngem no mabalin, ti kayatko a sawen, apay nga iti pay kasdiay a klase ti tao? Mama, nasingpet ni Arcadio. Sa maysa, ammonan ti kasasaad ni Angie. Ania kadi ti maipaayko kenka, Manong? Ah, kua, ma'am. Mabalin kadi ti sumrek kas hardineroyo? Hardinero? Adda metten hardineromi, Manong. Ah, ammo kadi ni Kuasit a Kajong ti trabahona ditoy, ma'am? Kuasit a Kajong? Saan met a kuasit ni Kajong. Numan pay kasla ubing nga agsasao, nasingpet ken nagaget. Ammona ti pagrebbenganna. Ngem nalalaingak, miss. Mabalin kadi nga umayakto manen ditoy, miss? Umayak makisarsarita kenka. Adda kenka, Manong. Narigat met no ibagak a saan. Agyamanak, miss. Umayakto manen. Innalanaka kadi a kas hardinero? Saan ngarud, ngem pinalubosannak a mangsarungkar kenkuana. Isu a mapanakto manen. Asino kadi ti nakitak a nangsallabay kenkuana? Kunada met a nabiit kano a napan ti kabsatna idiay. Amangan no ti kabsatna ti nakitam a nangsallabay kenkuana, nanang. Disente met ketdi ti panagkitak iti lalaki. Isu siguro ti nakitak. Ay na, nagpudaw ken nagpintas nga agpayso ti babai. No maasawak daydiay, ay, balayminton diay dakkel a balay. Ay, ket agawaam ngarud a, anakko. Nay, Nagpipintas dagiti masitas nga inas-asikasom a. Agsabongdan a. Madlawko ngamin a naessem ni Ma'am iti sabong. Nangruna toy Rose. Isu nga adun ti sabongna, manang. Ah, adda damagek. Ngem sekretota laeng a dua daytoy. Arcadio, adda kadi panagayatmo ken ni Ma'am Angie? Ha? Saanak a maikari, manang. Makitak laeng a naragsak ni Ma'am, umanayon kaniak. Sa maysa, kayatko ket kanayon a nasalun-at. Madlawko ket kasla asawa ti panangasikasom kenkuana. Ay, saanmo nga ibagbaga a, ta kababain, manang. Pagserbiak, tapno kanayon a nasalun-at. Saan kadi a nasaysayaat no maammoanna ti panagayatmo? Saan, manang. Saanak ngamin a maikari. Amangan no kaguranak no maammoanna ti riknak kenkuana. Ma'am, adda ibagak a, ngem saanmo koma a kaguran ni Arcadio. Apay koma a kagurak, ket awan met basolna kaniak, manang. Dinamagko ngamin no napategka kenkuana. Kinunana nga aramidenna ti amin tapno naragsakka ken tapno nasalun-atka. Nadlawko dayta, manang. Napateg met ni Arcadio kaniak. Awan pay lalaki a nakariknaak iti kasdiay a panangipateg. Kayatmo a sawen, agpadakayo iti marikrikna. Nalabit, uray saanna nga ibaga a patpatgennak, mariknak kadagiti aramid ken tigtignayna. Mabain a mangibaga, ta kunana a saan kano a maikari kenka, ma'am. Sabali met ti panirigak iti biag. Ti mangpili iti ayatan, saan a maibasar iti adal, kasasaad ken kinabaknang. Kayatmo a sawen, ma'am, saanka nga agpili iti baknang, di adal, ken awan diperensiana, kasdiay, ma'am? Kayatko a naragsak ni Arcadio, sakbay nga ipulangko ti bulodko a biag, manang. Saanakon nga agbayag ditoy lubong. Dayta ti nakuna ti doktor kada mama. Dida ammo a nangngegko. Ania? Arcadio, adda ibagak ngem saanmo nga ibagbaga, a. Ania kadi daydiay, manang? Imbaga kaniak ni Ma'am Angie a saan kano nga agpili iti ayatenna. Basta napudno ken nadungngo kano. Pudno kadi dayta, manang? Uy, padasek nga ipalapal ti ayatko. Bareng no maisalat. Ammom met a sawen dayta, ania? Ala, agawaam. Masiguradok a kayatnaka, ta nasingpetka ngamin kano. Mabainak met ngamin, manang. Madlawko, ket adda panggep ti agnagan iti Esteban ken ni Ma'am. Oh, kayatmo kadi a maunaannaka? Ay, diak la ketdi ipalubos a daydiay nga Esteban ti pagtinnagan ni Ma'am Angie. Uray saanmo a kayat, no maunaannaka. Isu a sige, ipalapalmon ti panagayatmo ken ni Ma'am Angie. Hoy, Kwasit! Lukatam man daytoy gate. Umayak dita dakkel a balay. Ania koma ngay ti aramidem? Pinayabandaka kadi? Basta ilukatmo ti gate, kunak. Makumikumak kadagiti masitas. Dika mangsinga. Magaw-atka la koma dita ta kammetengkan. No dayta agkammet ti gagaram. Ay, agawidkan. Ilukatmo, kunak. Dinak pagruruden. Pukkawam ni Manang Elisa no kayatna nga ilukat ti gate. Adda ar-aramidek. Lukatam, kunak ne. Innak pay damagen ni Ma'am no kayatnaka a paunegen. No paunegennak laeng ni Angie, makitam a, makaramanka kaniak! Ma'am, adda dita ruar ni Esteban, ngem saanko a pinastrek. Saankon a paunegen. Saanmon a paunegen. Ibagam a nasakit ti ulok. Ha? Nasakit ti ulom, ma'am? Adda kadi agas idiay uneg ta innak mangala? Saankan a mapan mangala iti agas, Manong. Basta ibagam ken ni Manong Esteban a nasakit ti ulok tapno saan nga agpilit nga umuneg. Sige ngarud, ma'am. Ta innak ibaga. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naindaklan nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.